Niayet, eñ beklenilgen kün! Alime Abdinanova adına 44-nci başlanğıç mektepniñ mezunları. Şimdi ise mezunlarınıñ ayatında yañı devir başlana. Amma bugün olarda bayram. Sanada talebeler öz istidatlarını taqdim eteler. Dört yıl içinde olar çoq şey ögrendiler, yazmağa, oqumağa, oynamağa ve eñ esası, ana tilimizde laf etmege. Başlanğıç mektepte umumen alğanda altı sınıf çalışa, bu ise qararnen 180 bala. Olardan 60 talebe eki tilde tasil ala, yani bilingval gruppalarıdır. Bilingval oquv bu yañı bir ceryandır, yani birden eki em qırımtatar, em de rus tilini ögreneler. Birinci sınıftan dörtünci sınıfqa qadar balalar eki tilde çıqqan derslikler boyunca oquylar. Başqa balalarda ise ana tili dersleri adiy programmağa esaslanıp, aftada üç kere keçirile. Mektep müdiri Gülnara Murtazayeva talebeleriniñ muvafaqiyetlerine pek quvana. Это была одна из основных целей привить любовь к родному языку и овладеть в такой достаточной степени этим языком, чтобы это позволяло им как средство общения между собой прежде всего. Başqalardan daa da çoq öz talebeleriniñ muvafaqiyetlerine sınıf reberi Zarema Mecitova quvana. O, dört yıl devamında balalarnen öz bilgileri ile paylaşıp, olarğa ilim aleminiñ meraqlı dünyasını açmağa tırıştı. Bizim talebelerimiz çoq istidatlı, çünki bizler dört yıl devamında çalıştıq, çeşit türlü proyektlerni qorçaladıq, rus tilinde ve qırımtatar tilinde. Eñ esası, bu bilingval sınıflarnıñ pek çoq qoşmaları bar. Birinciden, talebeler rus tilinde ve qırımtatar tilinde pek çoq yañı malümatlar bereler. Bizim qırımtatar adetlerimizni menimseyler, can-yürekten tilimizni, Vatanımıznı ve ana-babalarımıznı seveler. Biz de öz nevbetimizde mezunlarını hayırlap, olarğa oquvda muvafaqiyetler tileymiz. Olarnıñ oquv yolu tek başlana, ögde daa eñ meraqlısı.